Kapala pica. Wih, Agas. Oke, kedengaran bisnis. Indo. Masih kedengaran bisnis. Hah? Iya. Bisnis togel. Hei. Ambon Makassar? Iya. Bilang telepon. Kan beta jalan. Su abis ini kan? Orang pendidikan berapa tahun itu? 4 tahun. Bilang, "Kaka, beta selesai." Itu udah kaka pikir kaka datang. Ini corona selesai. Lebih tinggi dari dia apa, kaka? Main bagus, main. Bola seng kuat e. Pukul saja. Lagian bola ada jalan, kanapa sih? Seng apa-apa. Itu yang pertandingan tuh. Orang bingung, wasit bingung. Wasit bingung. Wasit bingung. Bola kalo su mo peot, kasi picang aja. Jangan. Itu pertandingan seru. Mami. Orang su muka jahat lai baru. Mana bos ini? Kalo seng bisa lari lai. Seng kaya tadi lai kapa? Hah? Masuk. Itu pemain bagus sana tuh, ya. Masih. bagitu. Darwis, ose deng dia sa dia lebe cekil. Bos, sini cari. Wih. 15-8. Habis, katong pulang sudah. Ini belajar ilmu di laut, ya? Untung seng ada kapala botak. Weh, memang e. Deko kas tunju bosi tu. Bosi. Deko, jang talalu paksa. Asik. Siap, siap, siap. Ah, bos, kayak gitu tadi katanya. Ah, ya, sini orang. Ayo, eh. Coba. Hah? Serius. Itu yang serius. Maksudnya main. Mamai. Roti. Bisa imbang barang. Habis ini kah? Roti. Dia pung bola pisang itu bagaimana, be? Mamai. Tajam, eh. Masuk. Sadis, eh. Bola enak lai. Sila. Begitu, alamak, kita naik. 21-12. Kacil, sia. Supaya dapa apa? Dapa sponsor. Deng bos kah? Depan deng bos kah? Masuk. Wah. Kasih lagi. Bagus, eh. Bola pisang kan, biking pisang goreng. Itu parang pung jablay. Ayo. Ayo, Bos. Ayo, Indra. Beta sandiri kapa? Deng.